Kwende nomor 458 Barita na umuli Bukulogo nomor 300 siya. Barita na umuli inasi yan Tuhan Yesus sa idomar gogoy honaw nangarsak pehubolus on mga puliro haki sa tuhaki nabasai dodong aki ay dang adong dirohaki na so hinilalana tanda galeoni ng peso dung marsala hujalo hamonangani ay tuhaki nabasai dodong aki.